Octavo Kalendas Ianuarii, luna vicesima prima. In numeri transactis saeculis a creatione mundi, quando in principio Deus creavit caelum et terram, et hominem formavit ad imaginem suam. Per multis etiam saeculi, sex quo post diluvium Altissimus in nubibus sacrum posuerat, signum foederis et pacis. A migratione Abrae patris nostri in fide Ur Chaldaeorum, saeculo vicesimo primo ab egressu populi Israel de Aegypto Moyse duce, saeculo decimo tertio. Ab unctione David in regem, anno circiter millesimo. Hebdomada sexagesima quinta, iuxta Danielis prophetiam. Olympiade centesima nonagesima quarta. Ab urbe condita, anno septingentesimo quinquagesimo secundo. Anno imperii Caesaris Octaviani Augusti, quadragesimo secundo, toto orbe in pace composito. Iesus Christus, aeternus Deus, aeternique Patris Filius, mundum volens adventu suo pissimo consecrare, de Spiritu Sancto conceptus, novemque post conceptionem decursis mensibus, in Bethlehem Iudae nascitur, ex Maria Virgine, factus homo. Nativitas Domini nostri Iesu Christi.